Mi tesis a bai over di Verdrag van Istanbul inzake bestrijden van huiselijk geweld y geweld tegen vrouwen. Dus e ta un tratado di Raad van Europa ku ta bai pa defendé òf pa bescherm hende muhé ku tin te maken ku violensia relashonal, pero tambe violensia in het algemeen. Banda di edukashon, e mindset mester bai kambia den komunidat, pasobra nos a normalisá violensia kontra hende muhé bastante, dus loke nos tin ku bai hasi ta abnormalisá e violensia kontra hende muhé i mucha muhé. I un otro kos ku loke departamentonan por kumsa hasi djawo kaba ta data. Dus si bo sa di kasonan, mester file nan un kaminda. CBS tin un sistema nobo pa cosa ku data verzameling, so ta a base di bo data bo ta traha policy. I sin data e ora bo ta keda zweef, bo no sa precies kiko ta pasando. Awe ta dia 16 di e awareness campaign, nos ta Dia Internashonal di Derechonan Humano. I riba e dia awe nos a bin padilanti, nos ta bai bin padilanti ku e sifranan di Bureau Sostenemi. Bureau Sostenemi ta pa menor, anto nos ta bai papia awe di muchanan ku ta wòrdu maltratá dor di hende muhé. Dus esei ta hopi interesante pa mira e aspekto ei tambe den maltrato. E situashon no ta kambia. Lamentablemente mi tin ku bisa tambe ku e tipo di maltratonan ku nos ta tende tur dia, maltratonan severo i esei ta alarmante. Nemi nos lo traha pa e menornan, pero en general tin un plan nashonal ku a wòrdu lansá i eidenan tambe e sektor di hustisia ta wòrdu duná hèrmèntan pa traha kuné. Si bosonan ke drecha mester mester tackle sierto kos i sigur esaki a wòrdu atendí. Ke men ora ku un hende bini nan bo ta un víktima, no wòrdu tratá manera ku ta abo mes a gusta, abo mes tabata kier ku e kulpa. Dus no viktimalisá e persona un biaha mas. Dus tin diferente punto ku sigur hustisia mester traha riba dje, pero e parti di salud tambe. Ora ku un hende yega i e ta maltratá, mester enkurash'é, mester vang e òp bon, mester enkurash'é pa hasi denunsia, buska su famianan, mustr'é unda e por haña ayuda pasobra por ehèmpel tin un fundashon kontra violensia relashonal. Hopi hende no sa ku ta eksistí, siendo ku tin kasi 30 aña den eksistensia. Pues nos konhuntamente so lo por ataká e problema aki. Ora ku e momento aki e tim di Bureau Sostenemi ta basta kompleto, nos falta un vertrouwensarts i un gedragsdeskundige, pero mi tin mi maatschappelijk werkersnan basta in place, mi falta dos mas, pero ta bai traha. Nos a haña un kwaliteitsadviseur awor aki ku tambe ta yudando mi pone kosnan den otro pa esei nos start na 2025.